Euroopa Keskpanga nõukogu otsustas täna, et tõstab kõiki 3 baasintressimäära veelgi 0,25% võrra. Keskpanga presidendi Christine Lagarde'i hinnangul on see vajalik, et pidurdada euroala kiiret inflatsiooni. Tema sõnul on mõne näitaja puhul näha hinnakasvu aeglustumist, kuid alusinflatsioon on endiselt liiga kiire. Lagarde'i sõnul tehakse järgmised otsused intressimäärade suhtes vastavalt andmetele, mis järgmiseks nõukogu koosolekuks teada on. The rate increase today reflects our assessment of the inflation outlook, the dynamics of underlying inflation, and the strength of monetary policy transmission. The developments since our last meeting support our expectation that inflation will drop further over the remainder of the year, but will stay above target for an extended period. Eesti majandusanalüütikute hinnangul Euroopa Keskpanga intressimäärade tõus üllatus ei olnud, sest Keskpank on oma sõnumites tõusust varem selgelt märku andnud. Ja kuigi üldiselt ei pruugi intressimäärade tõus majandusele suuresti mõjuda, siis majapidamiste laenumaksed võivad taas kasvada. Tänase 0,25% punktise Euroopa Keskpanga intressimäärade tõusu mõju ei ole majandusele väga suur, ütles Swedbanki vanemökonomist Liis Elmik. Kui me arvestame seda, et intressimäärasid on praeguseks tõstetud juba väga kiire aja jooksul väga oluliselt, siis see intressimäära tõusu mõju hakkab majandusele juba avalduma, et kui me vaatame euroala pangandussektorit, siis laenumahud juba vähenevad. Keskpanga intressimäärade tõus jõuab viivitusega ka inimeste kodulaenude ja liisingute intressimääradesse. Tallinna Tehnikaülikooli majandusanalüüsi ja rahanduse doktor ütles, et ka viimase poole aastaga on määrade tõus keskmisele laenuvõtjale olnud märgatav. Kui nüüd mõelda niimoodi, et inimesel on 30 aastaks võetud umbes 100 000 eurot kodulaenu, siis see nii-öelda otsene mõju nüüd nendel, kellel see intressimäärasid nüüd hakatakse lähiajal uuesti fikseerima, on kuskil selline 60-70 eurot siiski kuutasu kasvu. Seda, kas tänane intressitõus on viimane või ootab septembri sees uus tõus, ei oska analüütikud üheselt öelda. Kui me vaatame juba euroala inflatsiooni, et midagi väga head sealt endiselt nagu silma ei paista, et see alusinflatsioon on endiselt liiga kõrge ja justkui tunduks, et võiks tegelikult veel juurde keerata, aga samas tuleb nagu mõelda majandusest ka kui tervikust, eks, et täna selline laenamisaktiivsus on Euroopas tõsiselt allapoole tulnud ja kindlasti ei taheta seda vintiga üle keerata. Nestori sõnul hoiab inflatsiooni langemist tagasi aktiivne teenuste tarbimine. Inimesed tahavad käia reisimas, puhkamas, väljas söömas ja teenuste tarbimise järgi on see nõudlus üle Euroopa endiselt väga tugev, mis siis omakorda tähendab seda, et teenussektor vajab palju inimesi, on vaja neid sinna juurde värvata, palgad tõusevad kiiresti ja on võimalik ka hindasid tõsta. Et see on üks selline tegur, mis täna Euroopas seda alusinflatsiooni kiirendab. Ameerika Ühendriikide Föderaalreserv tõstis eile samuti baasintresse 0,25% võrra. Ja tegemist oli 11. korraga viimase 17 kuu jooksul. Nende põhiintressimäär on nüüd 5,25%, mis on viimase 22 aasta kõrgeim. We'd be comfortable cutting rates when we're comfortable cutting rates. And that won't be this year, I don't think. It would be, many people wrote down rate cuts for next year. I think the median was several for next year. And that's just going to be a judgment that we have to make then, a full year from now. And it'll be about how confident we are that inflation is in fact coming down to our 2% goal.